صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأنجزنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إذ الرحمن بتردون عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدرون وآية لهم والأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملوا أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم للرسل من نهر فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل تعالى كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تسبق النهر وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرق فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور إذا هم من أجداث ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا وعد الرحمن صدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أتوا منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم وسترمدهم ولا يرجعون ومن نعمل في خلقها فلا يأكلون وما علمنا الشر من بغيرا إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويهد القول على الكافرين ولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم منها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها من المشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يعيذهم وهي رميم وليحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر قرتين ينبلغ البصر خاشعا وهو حسير ولقد زينا السماء بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوز سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا النذير فكذبوا كنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوف لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعلكم الأرض فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمر أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا فوقهم صافات ويقبل ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي أمسك رزقه بل ليسوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي ينشاكم وجنكم سوى الأبصر والأفئدة ولما تشكرون قل هو الذي ذركم في الأرض وإليه تحشرون ويقول متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما نذير مبين فلما رجفت سيئات وجوه الذين كفروا إلى هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن رحمنا فمن يجر الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماءكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وبارك وسلم أجمعين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أجرنا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وكل شيطاننا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان بارد وجابر عنيد وذي عين وذي بغير من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلام وأكرمنا بالتقوى والاستقامة وإذنا من موجبة الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ووالدينا ولأولادنا وشيخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وارزقنا كما المتعبد له الظاهر والباطن في عافية وسلام برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين
الفضيلة الرضيعة بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن ملا بين سيدنا حبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وصحيب الراتب والشيعان من الباعث وسليمان فراهم أن الله يدرسهم برحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل خاشعا متصل من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله ومن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبير بخلقه ارزق بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبير بخلقه ارزق بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه ارزق بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزل ارزق بنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزل ارزق بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ارزق بنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزل ارزق بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ارزق بنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزل ارزق بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم نستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير ألف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة بالقول وتم كل سر معمول واسم الشيخ ظاهر وبادر في الدين والدين والآخرة لأبيات كل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا مع العفو والعافية وعلى نية أن الله يغفر قلوبنا وقوالبنا مرضوك والهدى والعفو والفضل والعلم الإسلام والإيمان بلا ممتد ولا امتهان بحق السيد والأدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله الخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بعد الظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بعد الظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بعد الظاهر يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم نستغفر الله رب البرايا نستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والشرف وكرم ومجد وعظم ورضي وضع بين المتواصل المدجد بالمستجد بالدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi salafus salih masyayikhuna wa mu'allim hadzal kitab wa usulihi wa furu'ihi wa liwalidina wa alihim masyayikhina masyayikhina wa amatina amatihim wa li qada'il hajat wa li niyatis salamah wa la'afiyah lana wa li ahli baitina لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في الدين والدنيا والآخرة ببركاتهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, shaimin shaimat yang sama-sama dimuliakan Allah, dan mudah-mudahan menjadi calon-calon husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, kita ucapkan, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyambung pelajaran kita halaman 14 di bawah, 4 baris dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Orang-orang yang berhak menjadi wali: 1. Bapak, 2. Nini dan ke atasnya, 3. Saudara syakik atau sekandung, 4. Saudara sebapak, 5. Anak saudara syakik, 6. Anak saudara sebapak, 7. Saudara bapak syakik. Mamarina berarti 8 saudara bapak sebapak, 9 anak keduanya. Nah, itu yang berhak menjadi wali. Jadi bila abah kadada paninian, jangan dang sanak abah, jauh, ya kan? Jadi yang nomor urutan nomor 2 nini, bila kadang ini datu dari puitan nini, ya kan? Kai kada bisa sini kai berarti. Nah, jadi kemudian nini kadada, di atas nini kadada juga saudara syakik dan sanak sakandung. Binian hendak nikah ada dan sanak lalakian dan salakian jadi wali. Dan sanak lakian kadada jadi saudara sebapak, abahnya sama, cuma lain umah. Nah itu. Kemudian kalau nyadang sanak abah itu jauh benar nomor 7. Memang boleh, tapi bila kadada lagi sampai ke 6 kadada lagi boleh dan sanak abah, artinya mamarina dari pihak abah. Kemudian sekalian wali tersebut itu diwajibkan tertib. Nah, wajib hukumnya tertib. Arti tertib kan nomor 1, nomor 2, nomor 3. Jadi bila kadada nomor 1, nomor 2, kadada nomor 2, nomor 3 sampai nomor 9. Kadada juga sampai ke 9-nya kayak apa kisahnya?
Kemudian dalam hukum aturan itu adalah wali hakim. Jadi walinya diwakilkan, lawan siapa? Lawan hakim. Kemudian sekalian wali tersebut itu diwajibkan tertib, dan jika tiada didapat sekaliannya, maka tuan yang memerdekakannya. Tuan yang memerdekakan, andai kata sahaya, hamba sahaya budak. Kemudian asobah tuannya, dan jika tak ada pula maka berpindah kepada hakim. Hakim siapa? Hakim yang dipercaya atau ditunjuk pemerintah untuk bisa jadi wali. Dan tiada berpindah tertib wali tersebut kepada yang di bawahnya. Yang di bawahnya, ya kan? Apa maksudnya di bawahnya? Seperti wali bapak tiada berpindah kepada nini selama adanya bapak. Jadi bilanya ada abah kada boleh nini menjadi wali. Kenapa? Karena abah masih ada. Kadang-kadang masalah di masyarakat, abahnya kada pun menikahkan. Kenapa? Karena abahnya kada setuju. Nah, dicari-carilah celah supaya boleh mengawinkan. Nah, bilanya kayak itu kebanyakannya pada tengah jalan. Kenapa? Karena kada ada restu kuitan. Andai kata dibolehkan juga, tapi kalaunya hukum fikih keras kada membolehkan. Kenapa? Karena kuitan masih ada, kuitan abah. Walaupun ada celah, ada jalan keluar, ada solusinya, ada di situ wali hakimnya. Andai kata abahnya kada pun menikahkan. Kemudian solusi yang lain pulang, ketimbang inya melakukan hubungan yang kada diinginkan, lebih baik dinikahkan, tapi dengan catatan abahnya kada tahu. Tapi kalau nya hukum fikih yang keras, walaupun abahnya kada tahu, tetap kada sah pernikahan. Kenapa? Karena kuitan masih ada. Timbang-timbang pulang yang membolehkan inya kada dinikahkan, walaupun abahnya kada setuju, kada dinikahkan, timbul ini melakukan hubungan yang kada baik. Nah itu, jadi ada celahnya. Tapi bilanya kada ada restu kuitan, kebanyakan pada tengah jalan. Bilanya kada ada restu kuitan, makanya restu kuitan ini luar biasa. Restu kuitan itu luar biasa. Bilanya kuitan merestui, insyaallah rumah tangga itu harmonis, harum dan manis. Tapi ini hari ini kada manis-manis nih. Ini bilanya ada banyak sebutin ya kuat, pasti tenang kalau waktu berkat. Semuanya pasti jangan kaku. Kenapa? Tapi alhamdulillah harinya pina adem aja. Alhamdulillah. Cuma bilanya adem ini sedikit dua pahalanya. Bapak kayak bakatnya panas. Bilanya panas tuh pahalanya gunung dan jualan kayu. Jadi bilanya ada abah, nini kada boleh, ya kan? Kecuali abah kada dah, jadi nini masih ada dan sama kada boleh. Cuma tadi yang terjadi di masyarakat kita, di kalangan kita, ya kan? Abahnya kada merestui, ada celah yang membolehkan. Cuma kebanyakan. Nini tiba di kalaunya di sini, kalaunya menurut abah di sini, abah nomor satu lah. Berarti tiba di abah, berarti tiba kada tiba di mama, jadi tiba di abah. Kenapa? Karena anak abah, makanya binnya kan bin abah, bukan bin mama, ya kan? Memang nini itu kan ada dua, nini pihak laki, nini pihak bini. Nah itu, jadi pihak mana nih? Pihak abah. Seperti wali bapak tiada berpindah kepada nini selama adanya bapak. Dan jika bapak goib kepada perjalanan dua marhalah, yang mewaliakan perempuan itu berpindah kepada hakim. Dua marhalah itu kan kalau mengkosor sembahyang, istilahnya 80 palah. Nah bilanya boleh, bilanya 80 pal lewat, sudah boleh diwakilkan dengan wali hakim. Jadi umpamanya di Banjar abah kada merestui, kadang-kadang orang ada ke negara aja kita bernikahan, atau ke rantau aja kita bernikahan, ya kan? Boleh. Tapi itu bangga deh kalau nyata ada restu kulitan. Khawatirnya padat di tengah jalan. Dan kebanyakan pulang, wah ini pernikahan yang anong-anong kada kayak orang bahari, orang bahari dasar
cerainya itu cerai meninggal. Wah, ini kebanyakannya cerai masih hidup. Apa masalahnya? Mungkin ada restu dari kuitan. Cuma yang paling banyak faktornya adalah ekonomi itu paling banyak. Diharuskan bagi laki-laki merdeka menghimpunkan 4 orang istri yang merdeka. Oh, ini lagi kisah berarti. Jadi tertawa abahnya tertawa. Diharuskan lah, harus hukumnya. Ini sudah datang, alhamdulillah sudah semua ngawas ke Jawa ya mau. Tahu julumnya, tahu cuma koler mau ngomong raminya julumnya, ya kan? Foto-fotoan sih dia, di event berfoto, di namanya fotoan deh. Lawan besti ya lawas kada bertamu ya, sekali bertamu kada lawas. Lawas kada bertamu sekali bertamu ada lawas. Alhamdulillah yang bertamu berarti masih panjang. Nah 20 tahun udah bertamu, saya berbeko anak tak. Hanya 5 tahun saya berbeko anak. Susuk 4 berarti. Nah, diharuskan bagi laki-laki merdeka menghimpunkan 4 orang istri yang merdeka. Lebih daripada itu ada boleh. Lebih daripada 4 begini laki yang ada boleh. Kecuali cerai 1 tambah lagi hanya boleh. Tinggi harus cerai dulu. Kalau sudah 5 kada sah nikahnya. Dan bila kumpul maka hukumnya zina. Adalah yang kelima 6 ada banyak, ya kan? Nah, itu hati-hati kan. Itu menggawi yang dosa. Maka yang 5 4 ini kadang-kadang orang tahu juga. Orangnya tahu tapi masih menggawi. Nah itu. Kadang-kadang yang tahu ini dosanya. Makanya jar almarhum Guru Bakri, tuan guru yang tahu ilmunya bila menggawi dosanya kalau dia halus-halus gonol. Kenapa jadi gonol? Karena sudah tahu. Karena tahu, kenapa jadi menggawi? Ada orang kita biasa yang karena tahu dosanya cuma halus, dosanya 1 aja. Kenapa? Karena dipinta kada tahu. Tapi bagi orang yang tahu menggawi dosanya double, dosanya gonol. Dan bagi hamba harus menghimpunkan 2 orang hurrah merdeka atau jariyah. Dan tidak harus orang merdeka menikahi jariyah, tidak harus. Melainkan dengan 4 syarat. 1, tiada mencukupi belanja menikahi hurrah atau ketiadaannya. 2, tak ada mempunyai istri yang hurrah atau kafir kitabi yang boleh bersedap-sedap dengannya. Kafir kitabi itu maksudnya kafir yang ma'anut kitab Nabi yang terdahulu, tapi kitabnya kada berubah, itu namanya kafir kitabi. Ada namanya kafir harbi, nah itu wajib diperangi. Ada namanya kafir dhimmi, yaitu kafir yang bergana di negara orang Islam, yang minta lindungan kepada negara Islam, tapi wajib bayar pajak. Itu kafir dhimmi namanya. Makanya kafir itu macam-macam. Ada kafir dhimmi, ada kafir harbi, ada kafir tadi apa? Kitabi. Kafir dhimmi ini berada di negara orang Islam, mayoritas orang Islam, dia membayar per bulan atau per tahun minta perlindungan. Nah itu kan wajib diperangi. Sedangkan kafir harbi itu wajib diperangi. Dan kafir kitabi, nah ini yang boleh dinikahi. Cuma kafir kitabi ini tidak lagi. Kenapa? Karena kitab Nabi Bahar itu sudah dirubahnya. Taurat, Injil sudah dirubah. Kisah orang Bahar ini. Nomor 3 syaratnya pulang boleh orang merdeka menikahi budak perempuan dikhawatirkan zina dengan dia jika tiada menikahinya ketika ketiadaan hurrah. 4 Islamnya jariyah. Kemudian hukum laki-laki memandang perempuan yaitu 7 bagi. Ada 7 perkara hukum lelakian memandang perempuan. 1, hukumnya haram memandang perempuan halat jika tiada hajat yang diperlakukan dalam agama. Apa gerang perempuan halat di bawah? Perempuan halat yaitu perempuan yang harus bernikah dengan dia. Nah inilah hukumnya. Lelakian kada boleh memandang babinian yang boleh kawin, kebalikannya pun kayak tujuan. Makanya disinilah asalnya hukum fikih itu melarang bilanya di satu tempat itu bercampur lakian binian. Misalnya waktu berkawinan
Kan di hulu sungai masih ada beda-beda ya kawan. Lakian khusus binian binian. Di Martapura masih ada sebagian. Bila acara pengantinan ini khusus lelakian, ini khusus binian. Bila bercampur dosa sudah di situ. Apalagi sudah bercampur, kemudian pengantinnya pulang, acaranya karaokean pulang. Maka yang bernyanyinya pulang, masya Allah, artisnya nih, ya kan? Apa artinya nih? Kelihatan apa yang kelihatan? Apa yang kelihatan? Paha ayam kelihatan. Itu nggak paha ayam di pasar tuh ini baju kan ada. Orang menjual paha ayam itu baju ada. Yang berjualnya baju, ayamnya kata baju. Nah itu makanya dikatakan paha ayam. Apa itu ya? Memes, selain dari urut tadi. Nah, ini kadang-kadang bataknya dimin sih ya. Suara hati. Suara hati. Jadi yang pertama, lelakian haram memandang perempuan halal yang boleh kawin jika ketiadaan hajat yang dibolehkan dalam agama. Ada hajat bang, kayak contohnya anak pernikahan, ta'aruf. Jadi bila ta'aruf itu boleh melihat lelakian, melihat bang, apa yang dibolehkan cuma dua, wajah lawan tapak tangan. Cuma tapak tangannya jangan dijepai lah, melihat bang aja, hanya dijepai, tidak boleh. Ini yang dihiga kan ya, bila anak ta'aruf kan. Oh, mana ibu yang menolak jadikan manuan ke Jambu Burung, mana ibunya semua mana dia 1 bulan sudah ya Allah, jadi kan baru turun mau lihat. Sabar. Maka satu-satunya sudah gunting harabot, tidak sudah ya Allah, mana sudah digulai ya Allah. Nah itu. Jadi bilanya ta'aruf itu lelakian boleh memandang bebinian cuma dua, wajah lawan tangan. Jadi bila bebinian bercadar, buka cadarnya dulu, melihat boleh. Terserah aja anak laki yang jadi atau kada terserah, itu boleh. Nomor 2, harus memandang istrinya atau jariahnya selain daripada farajnya. Selain daripada farajnya, maka memandangnya itu makruh. Jadi laki memandang bini sorangan lah, jangan bini orang. Bini siapa aja? Ya, kadang-kadang yang bertakunnya kadang-kadang bolah lucu juga. Guru aja boleh lah menang bini. Ya gurunya bini siapa dulu? Nanya kalau harus teliti juga gurunya. Guru boleh lah menang bini. Ujar gurunya bini siapa dulu? Bila bini seorang boleh. Dan bila bini orang, nah itu yang kada boleh. Dan walaupun bini seorangan juga, lelaki yang memandang faraj. Faraj itu apa? Kamalan bebinian. Itu makruh. Dan kebanyakan bilanya itu dipandangi terus, kebanyakannya mewarisi mata kabur. Mata kabur. Kenapa? Walaupun bini seorang, tetapi itu makruh hukumnya memandang itu. Dan bilanya dipandang terus, hari-hari memandang itu terus namanya, itu mengakibatkan mata kabur. Itu penyebabnya. Karena pemandangan yang lain dipandang ya kalau. Kalaunya itu bini sorangan, tetap hukumnya makruh. Bini orang pan guru, magirnya bini orang. Bini 4 tertawa, mudah itu tawa aja 2 kali tertawa, 3 kali yang lihat itu tawa. Nomor 3, harus memandang mahramnya atau jariahnya yang bersuami selain diantara pusat dan lutut. Jadi lelakian pulang nih dipandang oleh bini, boleh. Bini sorangan memandang laki sorang, bini memandang laki sorangan boleh. Tapi antara pusat dan lutut jangan. Kenapa hukumnya makruh? Bilanya abahnya selawar hadap suruh selalu panjang abahnya. Ini sudah ada kitabnya, sudah hitam putihnya ada sudah. Dosa besar, namun sudah takut dosa besar. Makruh hukumnya, cuma bilanya makruh itu digawi terus dosa. Tuh anak tuh menggawil dihibir. Nah bah ya, nah umanya tadi. Nah, selawar hadap biasanya anaknya menggawil bah ya. Nah berarti jangan lagi pakai selawar hadap walaupun di dalam rumah pakai tapi. Ya kalau tapi itu masih panjang, kada mungkin tapi itu sampai paha, kada mungkin. Bila sampai paha ini terbak kambing benar ya. Jadi walaupun dalam rumah, walaupun lawan bini, tetap menjaga aurat lelakinya. Kenapa? Karena hukumnya makruh bila dipandang. 4,
harus memandang muka perempuan dan telapak tangannya karena hendak bernikah dengan dia. Nah itu tadi telah boleh ta'aruf tuh. Ya kalau hendak mengenal, melihat wajah dan melihat tapak tangan. Apakah orang bahar itulah jadi wajah dan tapak tangannya? Mungkin daya tariknya ya kalau bilanya wajah ada daya tariknya, bila tangannya bilanya kasar wajah penggawian orangnya. Bilanya lembut berarti ada penggawian. Bapak yang mana? Cari yang kasar. Maka kadang boleh dijepit. Maksudnya itu kan yang beginian manual kan, wah aku jatuhnya kasar aja, jangan lagi yang menjapai. Ada juga giniannya, kalau kadang mungkin menta'aruf itu datang serangan kadang mungkin pasti lawan keluar keluarga besar. Jadi kalau kasar kan naik tangan, jangan menjapai. Jadi karena yang menjapai ini kepada tangannya kasar. Namanya nggak hadapan tangannya kasar, dia mau menyinggung orang. Tapi bila tangan kasar itu penggawian orangnya, ada beranai. Ya kan? Jadi dia panggawian itu kan berasing pemain. Tapi bilanya lembut aja tuh bahaya tak? Nah kalau bisa suruh aja bisa. Sian laki jadinya. Kalau laki gitu aja kadang bapak kalau laki mengambil hati dosa besar berbinian menyuruh laki. Tapi kalau lakinya ridho apalagi lakinya pengertian. Oh ding, oh sayang. Kita berdua ya menggawi apa? Membasuh piring pamannya. Nah itu bagus lakinya. Paham pengertian. Nah, laki bergawi bini guring, nah tetap paling namanya. Bila terpaling itu, pian hendak menanggar kulit kerinjing, tak kita paling. Jadilah menggoreng kan jadi. Jadi istilah kalaunya. Tapi kalau lakinya ridho aja penggawian orangnya, ya ada apa-apa. Tapi bila lakinya bomamai, waktu pas laku bomamai, menggoreng iwak bomamai, nah itu masalahnya bininya. Nah, itu hati-hati tuh bininya kalau bina mati ada dihindak melarang. Ya, pelajaran nanti kada berhindak. Allah. Kan namanya lelakian bini ini kan macam-macam orang berumah tangga. Ada yang bini penggawian, sidin ketujuh bola wadai. Dua ada hulun tuh nah, kalayan tuh. Sarabanya bini ini tahu nyaman, tapi laki itu aja. Jadi yang olah wadai laki, memasak laki, semuanya sidin mulai bujang dasar orangnya. Katanya ketujuh memasak. Kawin nyaman tuh yang bini yang nyaman. Adalah manusia itu banyak nih. Sampai nih sih dia. Tapi yang bini sudah meninggal dunia. Orangnya orang pantai Hamba Uang aslinya. Orang hulu sungai kalau leh, orang Barabai leh, Barabai. Jadi bini anak balikan kan nikah orang Barabai aja sudah. Orang Barabai banyak orang. Insya Allah. Orang hulu sungai itu biar dah Insya Allah. Nyaman. Anu dia ulun kada orang sungai, ulun lahir di Banjar aja. Cuma kuitan bang, nak bera aja. Orang sungai aja itu darah dagingnya. 5 harus tabib memandang perempuan yang diobatinya sekadar hajat. Dokter boleh memandang perempuan yang diobati. Cuma ingat antara pusat, antara apa tadi yang apa namanya, yang bagian inti toh jangan sampai. Tapi kalau bisa harus dokter perempuan. Tapi kalau dokter perempuan spesialis hanya adalah laki yang mau dibolehkan sekadar mengobati, jangan sampai balalat atau lebih. 6 harus memandang farajnya karena menyaksikan atas berzina atau memandang mukanya karena berjual beli dan sebagainya. Harus memandang farajnya karena menyaksikan atas berzinanya. Artinya orangnya membuktikan. Kan kadang-kadang maaf, orang berzina lawan kada berzina kan ketahuan di kemaluannya tuh. Ada alat apakah atau apakah? Oh ini umpamanya bina ini sudah melakukan hubungan suami istri, tapi orangnya belum nikah, ya kan? Kadang-kadang dari kesehatan itu kan ada tesnya, ada buktinya, gitu. Nah itu boleh memandang pada orang, tapi yang memandang itu biasanya bebinian lah. Sawat ke situ bebinian. Ujar dokter bebiniannya, oh ini ada lagi ya, ada suci lagi. Padahal orangnya belum kan? Kawin, itu boleh memandang masih. Jadi artinya harus boleh memandang farasnya karena menyaksikan atas berzinanya, atau memandang mukanya karena berjual beli. Orang tukar jual mau pasti memandang mukanya. Bila intihi jualan terus tapi kata tetap pandang muka. Kalau ini yang berjual ini hantu orangnya tahu kita ya kalau. Lalu bilanya kawak, bilanya memandang muka itu kan pinandu kita.
Jadi supaya menjadi langganan, artinya bila ada komplain kawan mendatangi bahasa. 7. Harus memandang jariah selain daripada antara pusat dan lutut ketika hendak membelinya. Seperti dinyatakan di sini hukum laki-laki memandang perempuan, demikian pula hukum sebaliknya. Jadi binian kada boleh memandang lakian, lakian kada boleh memandang binian. Yang boleh kawin. Tapi kalau laki bini boleh memandang, asal jangan di mana, di bagian intinya aja. Kalau laki bini memandang di bagian intinya memang boleh, tapi hukumnya makruh. Tapi kalau laki yang lain, bini yang lain, jangankan bagian inti, hanya aja kada boleh. Makanya hukum Islam ketika pernikahan jangan ada binian dihiga, itu jangan ada dulu. Waktu akad nikah binian yang calon binian Pak, jangan ada dihiga dulu. Nah itu ujar Guru Zuhri kada sah nikahnya, kenapa betatai. Makanya kan kadang-kadang orang bahari di kamar atau di padu, tahu lah padu apa sih di dapur, ya kan? Makanya bila ada padu bertanya orang negara pasti tahu. Jangan duduk di dapur, ya kenapa? Jangan duduk di dapur, jangan apa? Satu panas, yang kedua pacah dapurnya. Apalagi yang duduk kayak orang dihiga sini, bagiannya ramuk sama pacahannya ramuk. Kelas berat. Tapi nanya puasa belum belamak nih. Alhamdulillah. Jadi kalau tak kurus nanya alhamdulillah. Jadi nanya yang bilangnya berbunting ini nak kurus lah sedikit. Mau hanya kurus ya dia. Tapi awak pun mau ya dia. Kemudian perempuan yang diharamkan menikahinya mahram 14 orang, 1 ibu dan ke atasnya. Perempuan yang diharamkan menikahinya, ya kan? Ada 14 disini. 1 ibu dan ke atasnya. Mama kada boleh dinikahi. Ada kisah dari kisah apa? Sang kuriang kan? Jadi anak menikahi mamanya. Boleh lah? Kada boleh. Ya kan? Sampai ke atas nini bagiannya, mama juga kada boleh, apalagi nih. Mintuha apa boleh lah dinikahi? Kada boleh. Karena mintuha itu termasuk sudah kuitan. Mintuha kada boleh. 2 anak dan ke bawahnya. Anak sorangan kada boleh dinikahi, atau ke bawahnya cucu kada boleh. 3 saudara anak sanak kada boleh. 4 saudara ibu, Mama Rina dari pihak mama lah. 5 saudara bapak, Mama Rina dari pihak abah. 6 anak saudara, anak manakan. Inilah harap yang sakaturunan. 7 ibu yang menyusui. Jadi 6 tadi haram sakaturunan, ke atas atau ke bawahnya tetap kada boleh. Yang 7 ibu yang menyusui, ibu sesusu. Menyusui itu bang siapa pulang? Ada yang mengatakan 3 kali kecupan, 3 kali isakan. Itu sudah dikatakan ibu sesusu. Kalau satu cukupan aja itu masih belum. Ada mengatakan 3 isak yang banyunya keluar. Istilahnya yaitu deh mama sasusu. Ya kan orang Bahrain itu banyak kalau minta susu yakannya. Ya kan? Atau ada orang biasa minta susu yakan lawan ibu syarifah. Ya kan? Ada di dahulu kan? Guru busuk. Kalau nyelot ada salah, anak sidik minta susu yakan lawan bini ambil guru busuk. Boleh lah, boleh. Ambil berkat lah. Darah daging busuk. Mungkin boleh. Asal yang menyusu itu bayi lah, jangan yang Tuhan. Yang Tuhan kalau menyusu lagi mengikut yang Tuhan. Aja tahu aja lah, pengalaman aja lah. Kalau menyusu ada mengikut aja lah. Udah aja lah. 8 saudara sesusu. Nah, saudara sesusu. Mamanya kada boleh, sedang sanak sesusu kada boleh juga. Misalnya acel enggak? Anak sidiknya kelak menyusu. Anak ulun minta susu yang acel. Nah, anak ulun tuh kada boleh menikahi anak acel tuh kenapa? Karena dan sanak susu. Kada boleh. 9 mertua. Nah, mintuha kada boleh dikawini. Ada kali yang kejadian ini
anaknya dikawini itu hanya ya jual kan tuh gen kada dikawini kalau istilahnya selingkuh tapi selingkuhnya lawan mintuhan. Cuma sebelum kawin tuh ujar lah, sebelum kawin tuh sudah lawan mintuhan. Dunia hendak nggak ujian. Nah gini anak kemen macam-macam dalam timbulan 10 anak tiri. Anak tiri itu anak dari bawaan bini kah atau bawaan laki kada boleh anak tiri berarti ini. Padahal sebagian mengatakan boleh lah karena lain jalan abahnya. Ini di sini tidak boleh berarti. 11 istri bapak. Istri bapak mama abah lawan mama sekalinya mama meninggal. Abah kawin lagi. Ya kelak. Abah kawin lagi meninggal abah. Tetapi mama gue. Jadi istri bapak ada boleh dinikahi. 12 istri anak. Nah, apa minantu boleh dari kawin ini boleh. Anak itu namanya. 13 menghimpunkan 2 orang saudara. Ya kan? Yang pertama dikawini sekalinya ada dan sanak bini tadi binian dua langsung dikawini pulang 2 boleh. Tidak boleh. Keduanya langsung dikawini tidak boleh. Tapi bilanya bini meninggal dan sanaknya ada bibinian dan sanaknya boleh dikawini. Tapi ini bisa apa istilahnya tuh turun ranjang atau naik ranjang. Kalau turun ranjang adiknya bini, kalau naik ranjang berarti kakaknya. Karena apa istilahnya naik turun kan masalah umur aja. Turun ranjang. Allah nyakit paham dia turun ranjang. Soalnya dan sanak bini. Kalau nya turun tahanan daripada bini, kalau nya naik berarti tahanan daripada bini. 14 menghimpunkan perempuan dengan mamarinahnya di pihak laki-laki atau perempuan dan tiap-tiap yang diharamkan dengan seketurunan diharamkan pula dengan sasusu. Kan 6 tadi seketurunan kalau ya kan 1 tadi ibu keturunannya, anak ke bawah dan sanak ke bawah, saudara seibu ke bawah, saudara sebapak ke bawah, anak saudara ke bawah. Ini haram sakaturungan. Jadi apa yang diharamkan sakaturungan diharamkan juga kepada yang sasusu. Artinya sasusu tadi bisi anak yang sandang sanak sasusu tadi kada boleh juga mengawini anak sasusu tadi. Kenapa? Karena sudah dianggap anak kemanakan. Itu jadi kada boleh. Yang sudah dianggap sakaturungan kada boleh lagi sama dengan yang sasusu. Ada pendapat silahkan. Nah kalau sepupu boleh, tapi kalau sepupu abah pada abah sama sebah juga tidak boleh. Sepupu itu mama, abah bedang sanak, ulun lawan susuknya bedang sanak. Susuk bisa anak binian, ulun anak lakian, tidak boleh kawin. Kenapa abahnya sama? Asbah. Tapi kalau nya ulun bisa sedang sanak beginian, ulun bisa sedang sanak binian. Entah kakak ulun atau adik ulun, dan sanak binian ulun tadi bisa anak lelakian, ulun bisa anak binian, itu boleh kawin. Kenapa? Karena dan sanak ulun lakian binian tadi lakinya orang lain. Tapi biasanya kalau sepupu sekali itu kebanyakannya anak itu cacat, karena parah, darah itu parah benar. Sepupu sekali kebanyakan. Jadi bisa panggalingannya kebanyakan itu cacat, Pak. Ada yang cacat, Pak. Kebanyakan orang bahari kan mengawin anak tuh sepupu 2 kali, sepupu 3 kali, yang jauh-jauh tuh supaya marah katakan gitu. Itu bahari. Kalau ini kada marah katakan lagi, ya kan? Ini berseri sorangan bisa. Tapi apa silakan. Ini bulan puasa banyak ibadah. Jangan istilahnya jangan cembur. Mantang-mantang puasa guring terus. Memang guring itu ibadah. Tapi bila guring seharian, ibadah subuh sampai jam 6 sore hanya bangun rumah itu kada guring lagi. Itu membalas namanya. Bayar juhurnya mana, sananya mana. Nyaman benar aja 30 hari ya aku kawa puasa aja. Itu tadi amalannya. Ibadah subuh sampai jam 6 sore hanya bangun. Itu tidak jadi amalan bisa haram hukumnya. Ini juhurnya ketiga nyaman. Makanya nyaman banget subuh itu Allah nyaman banget subuh. Ibadah subuh tuh nyaman banget guring. Kalau ada lagi itu aja yang saya sampaikan. Jadi kita sudah memasuki bulan suci Ramadan, jangan sia-siakan Ramadan.
diisi dengan amal ibadah dan pahalanya pun nol. Sekali kita menggawe yang sunat, pahalanya dibalas wajib. Sekali menjaga wajib, pahalanya 70 kali wajib. Ini hanya ada di bulan Ramadan. Kata daripada bulan. Oleh karena itu jangan disia-siakan, manfaatkan bulan suci Ramadan. Itu aja yang mau sampaikan. Mudah-mudahan kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat doa kita, dan mudah-mudahan akhir hayat husnul khatimah, selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan semua amal ibadah kita khusus bulan suci Ramadan ini diterima oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah ala hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Ya jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muwahhidin minhum wal amwat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma yaqina. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar wa mahdina bi hudaka wa jalana bi ihsanika fi ridha wa la tu'adhina wa la yas'aka wa taj'alna min qala fa amara wa sallallahu ni'mal wakil ni'mal mawla ni'mal nasir la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.